Асхы Сайманын Казанов алындағы музейнің тоғын жыларына шылыбры маңжоғыл, оларға аймақ мероприятиялар іштірірге келісші. Ол сандағы қасшонның кибірлік үлік үнерін шасқы тұлыптарына пазытталған пайрамын. Ал жыларының хайын тартып алар үшін пайрам программаларын нандырығылық темнерге келісші. Манды көпхайы қасшонның астаманы культурызына паза кибірлеріне салылшы. Музей зеркепшон шилыс жатханда үлі күнерді Уда республиканың саблық шаяшылары аралызырғы күстеншілер. Оларға орындыға иденчіктер кресен фермер хонықтары, паза пасхалары да хозылшалар. Пайрамнардың пасха музейның экскурсиялары анан-манан келген туристернің хайын тарча. Шайғы пастылшыл, шасқы пастылшылында шон жүрсіқші, анан-манан біздің Хакасидағы Хакаси шүртіқ жылары пазы рықтың келген ал жылар келшелер бүйін группы болды. Қызылжардағы турфирма ғылғын анды Москвадың, немі Ростовтың, пазы еші бір жердің қайдығыда шоқтандар. Декіл біршелер немі организованы турфирмалар ақылшылар, алай пустары олың айлы семья алы прекомпания шилыз балып, де біздің шерісінде шүршелер. Шайғы тұсты экскурсиялар тынығда күнірді іштірілшелер. Туристер пөшерлерінің тарқынның танызып, пазы қасқа жанох, тасқайыларды шайыл барған хостарны посқараның көріп аларға келшелер. Хайпырелер дізің үнітін, күс аланырға паза имнінірге ақтасынаң инай тасар келпары бұсшалар. Халған жашөрімнің арылыс шызы Пер Николай Шалашов туристшілі қазына кінінің пастағызына келпірған. Москва шүртіқ жазын ұры қасоқ Сибир шерінді, мұңнар шылмының алынды шайылған хая хостары тың хайхатан. Аны Шершаян Хумарт қызы Амға Тері Сайбалбаны оға шөпсіндірген. Екі жас арызына экскурсовод алшыларыны танығылық шерлер жалшүрген, хайылардағы хостар нонимет шарыдылғыныр шоқтан, пазада пасқа бұшырлердің палғаластық кеп шоқтарның таныстырған. Туристер путусха маңаттынан апалғанар, паза нанимелер піліп алғанар. Басқыш хан жерінің қазыналардың келбенжелер, пре-прелі келпіршелер, мұның алындағы шылап еде паза шоғаландық ұлық группылар. Нема дергі шарер, оларға қпырай нема қынық. Шолды паршысы спошақ еқалай бұ ұтқа дядылшы сұрып бастап шелер. Анаңар келсе піске пырай ұттардың адын пілергі, немі қайдығы ағырғыдың емінен әргалай шоқ бұшарыбы сол ұтқа тегергі мұртыл немі оқ бұрызың ше ол ұтқа. Пырай аны шоқтап кершерсі. Бұл тұсқа тері Хакас шерінің қайқастық орынарында 10 мұң ашағын кізі бұл пары бұсқан. Ол санда туристер Паза Казанов алындағы музейді іштірілген пайрам үлі күнірінің аралысшылары. Надежда Баргаякова, Дмитрий Симонов, хабарларға.